Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This
news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa tabikon, maugmahon sa tabikulan, matsaka mo sa tabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana, hindi man ako gwapo, ang sakit Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, mga bulkan. Good morning, Tapaco City. Siyempre dyan po sa Ciudad Can Legazpi and Ligao. Saan man sulpo kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Sa lukang naga
maganda po Mamaluima. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparong niya pong alaw Miyerkules Wednesday na po. Ay pwedeng kita niya ay 15, 20, 26. Sabayan po nito sa indong lingkod sa oras kita sundo kita sa 8 mga tugang mag-eres istorya naman lamang kan mga nangyari sa tuyong lingkod. Siyempre subayan kan sa indong lingkod apuera-puyan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digin mga riparo. Sa tuya po yan tatawanin serbisyo sa laog programa. O po may mga kumpleanyo ngunyan July 15. Maligayang happy birthday Sa inyo birthday pa. Siring man sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nanggad nindo paglingawan sa kuyang tugon ha. Pagday po kamo imbitado. Diyan sa mga okasyon na yan. Po. Mga boto nindo kayan tapos libak di duman. Kaya pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Tantapuan sa tuya kundi magsarig lang po kita sa satuyang kagurang tama sa napuan nakakaram ka. Amen. Thank you Lord. Sa manal daw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami Lord. Kan samuyang mga gigibuhon tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami Lord kang samong mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala kaya Lord patawad tabi Lord. Lord sa sabiya patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparong. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni Man ay Gina Marino kami. An sa indo pong Santa Gariparo. Live na live! Ngunya na Miyerkules, July 15, 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Nila Doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot din maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras po gini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal man po ang kidit. And bawal man po ang may stress.
sa mga panahon po tabing arog kaini. Sa umaga, Serbisyo, asin balitay reparo, sariwa. kalmahan, si Manny Moxea, Mr. sa Bicol bagong umaga. Isyu'y himayin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxea, boss na maghahatid. May kasagutan, laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, tahanan, serbisyong publiko. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxea, sa umaga mo, kumpleto. si Manny Moxea sa programa Serbisyo sa Asin Reparo sa TV. Aga na, Bicolya! Oras na! Asin 9 minutos na. 9. Ipas ang 7 o'clock in the morning. Philippine Standard Time. Malinaw, Kumusta tabi? siya Nga parang tabay niya to. bahan, broadcast Miyerkules na tulo sa di kasunon ang aldaw. Pangutan man na Hulyo. syong tunay may prinsip. Madali na magpasko. Magapos, Manay Gina. Bicolano, Mapiesta na sa Indo. terhul, anak sa pagkaaga. Uy, ano ngunyan? Bisperas ngunyan sa Malilipo. Unay boses kan Tapos dyan sa barangay Matagbak. kaya, Bisperas ngunyan. kan banwaan. Mapiesta na pala sa Malilipot sa agad. Chu, tatal, Happy Fiesta po sa mga taga Malilipot. Tapos sa mga taga Matagbak. sa indong boses, Dyan po sa Siyudad Cantabago. dadang Anan mga reparo tango niyan. Ma'am Julie Bumbita, good morning. bliko, siya Ano tabi Ma'am Julie ngunyan ang sotuyan mga reparo? at One, matata. sabi kang Albay Electric Cooperative, padagos po ang pangapudan duman sa mga miyembro asin konsumidores. Pag-asa, servidor, Kang aliko na tabangan databi sinda na mapababa itong systems loss. sa Sa paagi po kang pag-report kay itong sa mga nagharabas nin kuryente. servidor, I-report databi sa aliko nganing magkadarakop. dong pagmata, Tadakulon nga yung mga kataning may nga may aircon nga tapos dako lang ang mga appliances ang pigbabayadan dito yo. para sa gapos. Kami nga para ilaw tapos electric pan ang pigbabayadan mi kalangkaw. Mr. Hulbota, I-report tabi nindo sa aliko. kay bani, At kita nagbabayad kan sa paagi po kan systems loss. So inabas nindang kuryente. katoto, Kita nagbabayad kaya. manmoksya. Sa May pagirumduman tabi giraray ang Albay Electric Cooperative o kaya aliko. nga Tangon yan baga maparos-paros sa bagat. iyon ninhus, Pag may mga naputol na wire, sa indong
Itong boses Kawa na kuryente kang aliko, day tabi ka mo magrani o kaya day po ka mo magkapot. isyo Ah. publiko Taba ka makuryente ka mo arod kan suna kuryente duman sa bakakay. at Yo, tae matatako pag-arog palan kan dapat day mo pagpakiaraman. Botan Yo. sa agaan O, duman sa bakakay, susarong 29 anyos na lalaki, tiktok dulso wire, gilid ko ta na ta, buminagsak duman sa tubangan kan tindahan niya. Tokan banwa Di iwas niya ko ta, tokdol niya, Ang servit nganing irayo siguro, o di na kuryente. Iyo, o live wire pala nito. Tana Oh. sa gaan Kaya tabi, kunya na maparos-paros na Do may dara pag may mga kuryente na naputol, dahil po kamo maghiro kaya, Manmuksi i-report nindo sa aliko. So Nganing mapalsok, taba ka mga kuryente ka mo. mga isyo Yo. Tatalakayon nin husto Ang Ano pa? dong boses Oy, sumanga para paturon. Tango Ay, gwapa pala, uso pa pala ni sumanga nagkakara cruise. Inte Digdi sa tuyang apod kini paturon. matata Ang mga para padyak paga, para tricycle, pagday pakipasahero, nagtuturipon-tipon iyan sa sarong gilid. Nagpapatururon. Tana sa Oh, kaya lang, anom na persona po ang nadakop na aresto servidor na tu sa aktong pagkakawat po ni Cara Cruz o kaya paturon siya sa Tabaco City. Sa puso kan banwaan O, tadyan sa Malinaw tabi mapiesta na si San Joaquin and Saint Anne. nin husto Nagbibisita ngunyan sa mga buru-barangay o dyan tabi sa Malinaw Albay. Ini ang patron Dadango kang banwaanin Malinaw, San Joaquin and Santa Ana. liko Yo. Daan mangingin Ang ngunya na aldaw yaon dyan sa barangay Payahan. Dae matata Si San Joaquin and Santa Ana. Kasuudma yaon dyan siya sa Aga-aga Malinaw Auditorium. Pag-as Yo dyan sa covered court. na tunay boses Dyan sa LGU. Ohan manmuksiya So madali na baga ang piyesta man sa Malinaw next week. Kaya so patron Siya kang Malinaw si San Joaquin and Santa Ana. Bicol O, naglilibot po sa mga buru-barangay. Yo, nag-overnight man dyan, nagbibigil man dyan sa mga buru-barangay. Publiko siya So may mga scheduled na misa man. Yo, Dad ayan tabi man ay Gina. Matata Ang sa tuyan mga re-reparuhon ngunyan tabing Miyerkules. Tana Yo, Aga-aga sige po, 14 minutos tabi, lipas na ang 7 o'clock in the morning. na tunay boses Aramon tatabi muna ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. sa puso Nasa linya na po ang pag-asa. May bagyo pa? Bata mapista? Idor Bicol Sige tabi, yaon ang pag-asa. Pag-asa tabi, good morning! Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, July 15, 2026. Bahagyang humina itong southwest monsoon natin at dito na lamang ito umiiral sa western section ng Northern Luzon. Inaasahan din natin mamaya ay lalo pang hihina ito at ito ay mag-offshore na or dito na lamang sa karagatan makakaapekto. Samantala, meron tayong dalawang low pressure area na minomonitor dito sa loob ng ating pag-asad monitoring domain. Itong dalawang low pressure area po ito ay wala naman pong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Unahin natin itong nandito sa may Hong Kong area. Ito po yung dahilan kung bakit itong southwest monsoon po natin ay offshore. Dito po napupunta itong southwest monsoon sa circulation na ito. Makikita din natin, mababa na rin naman yung chance nito na maging isang ganap na bagyo muli. Samantala, ito naman dito sa may borderline ng ating Philippine Area of Responsibility ay yung dating si Josie. Ito yung nag-downgrade bilang isang ganap na low pressure area at ito po ay tuluyan na rin lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility. Bagamat meron tayong dalawang low pressure area na minomonitor sa loob ng ating domain, wala po itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin makakaranas tayo ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may ma-isolated rain showers o kaya mga localized thunderstorm, lalo na po sa hapon at sa gabi.
Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 23 to 33 degrees Celsius. Lawag, 25 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin ng 26 to 38 degrees Celsius. Baguio, 16 to 24 degrees Celsius. Tagaytay, 21 to 31 degrees Celsius. At Legazpi, 26 to 33 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan, buong Visayas at Mindanao, makakaranas din sila ng maaliwalas na panahon. Pero asahan din po natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon, na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm, lalo na po sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Islands at Puerto Princesa, 26 to 32 degrees Celsius. Dito sa Iloilo, 24 to 33 degrees Celsius. Tacloban, 25 to 33 degrees Celsius. For Cebu at Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 26 to 33 degrees Celsius. At Davao, 24 to 33 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:35 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:29 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kay malingaw ka sa pagkaturok mo, asin sa pagmata. Salamat tabi Pag-asa. Oh, thank you Lord. Medyo okay ang sa tuyang panahon. Nagluya so habaga. May mga LPE man pero dai man da tabi ki epekto sa satuya. Tabi Ma'am Julie. Salamat arog lamang sa nakampirmihan sa tuyang panahon na di. Yo. Thank you. 19 minutos na lipas po ang morning. Pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory Legazpi City open for transient po sinda. Madalion po sa nayan mako ano dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. O dyan yan sa Rawis Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi ki door, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang po nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan, salamat po. Good morning kay Madam Maylene. Ingat po, Permi. Good morning man sa sakuyang idol, ang peso manager kang siyudad ng Tabaco, si Sir Sosimo Buen Consejo. Anan pudzay mo, imo o kaya simo? O kaya sosi? Ha? Anan pwedeng iapod ko sa imo tabi idol? Sa gayon, Imo, sosi, o ano? tunay kang prinsesa. Anang apod sa imo tabi Sir Sosimo Buen Consejo? Na maging reyna. Ngani nga suro social lang apod mo sa kuya. Sosi. Sosi na sana. Nagdarana. Suro social lama. Tamis muli na. Pero tika po ngaya kita na oy. Tay bali sa pangaran sosi lama. Tay bali tika po. Ang programa man pong inidara po sa tuya ni Sis Maratiglen Daong Bonggao, City Councilor Renier Burze. Nanganing maaraman ko
O, simo lang. Abo mo susi. Abo ko kaya ang susi. Simo sa nangaya. Ay, like mo na yan. May gusto Simo sa nangaya. Bako nangaya ang susi. ko na tulos. Sige, good morning sa imo. Gustuhan Tad pag-ulayan itong mga programa dyan kang peso ano makakasya naman sa Serbisyo Asin Progreso program at yan na 10 to 11 pagkamot lahat. Siyempre ang programang inidaraman po sa tuya ni City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Pusbilok kang Bagong Malinaw, kasabay taman dyan si ABC President Kap Art Abela, iba Kap Susan Nabur, kang Barangay Estancia, siyempre kasabay taman si Board Member Attorney GIO Gio Bungaw, nata mantad BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Ayan man dyan ang si Braga Isliner. Si Braga Isliner may biyahe po yan na Tabaco to Manila, vice versa. Ayo. Si Braga Isliner, good morning kay Cha Maming, kay Mading Tess, saka kay Pading Kaloy. Good morning Tabi sa Indo. pagkamot O yan Tabi, mga tugang mga kabayan ng Sutuyang mga katuwang sa programa. hala Maraming thank you po. Alas 7:23 na. Manay Gina. karani Manay Gina. Ain si Manay Ale. nganing Uni na. Formation na tabi ka mo. maamo Taonin na tabi, Sir Simo. tuwa-tuwa Maparoso-roso na mo na kita. Serbisyo Asin Reparo. Sa umaga, boses na inabangan. Si Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad. Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan. Bawat hinaing, kanyang pinakinggan. Servidor ng masa, laging handang tumulong. Sa pagkaaga, siya ang ating sandigan. Chacha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Ala! Sige! Umaga Good morning Tabi kay Sir Idol, Sir Ner Maranyo. Animox Ano Tabi, Sir Ner? Pwede na ini sa 2028? Pulbotana Ining sa kong jingle. Broadcaster Sir Ner. Pute credibility Ner, ano pwede na ini sa 2028? Ang plano ko, Sa buong komunidad pag inapod ako sa entablado, dahil na ako matabil. Para sa masa Pag apod sa kuya sa entablado, Kaunang pag-asa maparoso-roso tolos ako. Naninindigan Malasakit Sa kapwa Dahil na ako matabil. Tagapagtanggol Para tabil ka ngaya dyan sa entablado, magpaparabuha ka sabi sa tiwi. Misto Buwa ngaya, na sabi sa tiwi. Boss Magpaparabuha ka man sa naday ka nalugod magtara. Sa radyo Tayo man sana, buwa man sana ngaya, ata ngaya, puros man sana ngaya tabil, puros pangako. Kanyang Ata na ngayang pinangakuan na nga ni ngaya ka mo gusto pa nindong utubos. pitser ng mata Laking handa Maray na sana ngaya iniong magparoso-roso kita. Siya ating sana Paroso-roso kita, Sir Ner. Masa Roso digde, roso do ba? Kasa Inay ko po Tabi, ini si Idol si Sir Simo kang peso office dyan sa tabako, masuporta ini sa to. Sa tuwid Si Simo, ay, Botana masuporta ini sa tuya sa 2028. Chacha para sa Maparoso-roso na sa nakita, dahil na kita magpaparatabil ang mga politiko bagasigan tarabil. Tindigan Tapos ilinga na nindo sa ron taon na nakatuko, dahil man bagaki nangyari kan sa indan mga pangako. Sain man ngayon so sinabi ni daw. Mr. Hulbotana Kaya ang pahitangon yan sa 2020 Tabi, Sir Ner. Maparoso-roso na sana ako dyan sa entablado. Igwa na pati akong kapartner, si Manay Alice na Kaskiyo. Ayaw ng sa kapwa Paroso-roso kami dyan sa entablado. Tagapaglingkod Ay, hinda ka daw ngaya. tuwina Uy, good morning Tabi, Ma'am Joy Cargolyo. Hulbotana Boses ng pag-asa Manny Moxea Ang broadcaster ng bayan Cha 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 Sige, girilid na Tabi muna ka mo. So mga nagparoso-roso dyan. Ay, Manay Joy, Ma'am Joy Cargolyo. Si Ma'am Tet kang Berman Ice Cream dyan sa Ligaw. Tatao man magparoso-roso ito. Si Ma'am Tet, Ma'am Joy. Ipag-iba ko si Ma'am Joy, si Ma'am Tet, si Say Patabi, Ma'am Joy ang pwede tang iiba na sa 2020 magparoso-roso lamang kita. Kaya ribata naman si Manay Ali, si Manay Gina, si Saypan May riba, palistata na ngunya, kurawang atab-atab pa. O di, iba ta. Ma'am Joy, si Say pa nga nito subarkada mo, na iba ta. Si Madam, iba ta si Madam. Si Madam, so taga baga kay baga. Iiba ta ito. Si Madam, si Say nga nito, naligaw ko na lamang sa pangaran ni Madam. Si Madam, si Say na nga nito, so taga baga kay. Nalingaw na ako kay Madam. Pag mga magayon talaga, nalilingawan ko. Yan ang problema ko Tabi, Sir Ner. Pag mga magayon, nalilingawan ko. Si Say na nga nito, si Madam. Magayon kaya. Matibayon si Ma'am Tet na Cargolyo magparusur. Ayo!
Di sige, ipag-ibata si Sir John, na si Dinyo, si Ma'am Tet, madarasan na kitang Berman ice cream. Yo. So gusto tabi mag-order, tamapista pa lang sa aga sa Malilipot. And dyan sa Apod Kenny, dyan sa Barangay Matagbak, piyesta sa aga. Kung gusto niyo mag-order tabi ki ice cream, yan ka mo kay Ma'am Tet sa Berman Ice Cream, o dyan sa gilid, Ligao City. Masirawo ng ice cream dyan, Cerner. O dyan sa area mo baga, bako nakatana ka na kang ice cream ni Ma'am Tet, dyan sa Berman Ice Cream. Masira mo ng ice cream dyan. Kaya lang gari haloy-haloy na ako din nakatana. Si Ma'am Bet, yan. Haputado tabi Ma'am Joy kung maibaman siya. Dakulon kaya ini si Ma'am Joy na barkada. Ipag-iribata tabi Ma'am Joy sa mga barkada mo sa 2028. Haputon mo man si Ma'am Bet. Kung maibaman, kung masuporta man sa kuya. Yo, kung iyo masana di paano tayan? Kung talagang kaipuhan na kita, kang kaipuhan ng serbisyo takang publiko, why not? Yo, Cerner, kung kaipuhan na kita magserbi, tada eh. Dapat pag magayon, day piglilingaw. Iyo nga ni, tabi Cerner ang problema ko. Uni kaya si Bibilab, nahiling mo na yan. Ang problema kay ni Bibilab, silusa kaya ini. Dagit na naman tabi Cerner si Bibilab. Ini ang problema kay ni Bibilab, tapag may pigbabate ako digding magayon, nadadagit. Sige naman na panghadokin. Yo. Adi, yan ang problema ko. Pag magayo, nalilingawan ko. Yo. Matibay yun man ito magparuso-ruso. Si Ma'am Bet, Ma'am Joy, matibay yun si Ma'am Bet magparuso-ruso. Maray pa yun na sa nangi partner ko. Nahiling mo na, dagit na naman. Bibilab. Ini ang problema kay Bibilab tabi Cerner. Ini ang problema kay Bibilab, silusahon ini. Sabotahiyo naman ako kay Diday naman ini patarog-tugon digdistig papatugtog ko. Pag-iuragan ini sa kuya, silusahon. Dahil nagtuturog-tug digdian mga pigpapatugtog ko, tayo sabutahin ni Bibilab. Iuragan na naman. The best tabi ang ice cream o dyan sa Berman. Sabi ni Cerner na Maranyo. Ma'am Joy. Naman daw rin daw ako makapasyar dyan sa Ligaw. Dahil man kaya ko ni Ma'am Joy na tiga-agda. Yan ang problema kay Ma'am Joy. Dahil ba ako tiga-agda ni Ma'am Joy iba naman ang tiga-agda ni Ma'am Joy. Paano takaman niya doon, may Bibilab ka ngayon. Huni baga si Manay Alice nagdadangog sa imo, dahil man damalaog ta nagpractice na baga. Iyo, anong pit-practice kaya? Susumba kan mga senior citizen. Kaintra ka tabi Manay Alice duman sa yan, may sa piyesta kaya sa Bali daw igwaki sumba sa mga senior citizen, may gari contest siya. Gari ka intra si Manay Alice duman sa sumba sa senior citizen nito tabi. Aram ko senior citizen na gari go sindaki competition man, o kaya ngunya nagpa-practice na daa next week baga pista na sa Malinaw. Hinda ka daw ngaya. Madagitan kita ka ini. Oy, so presyo kang karne ngunyan tabi pala. Medyo nagbaba adi. Ano mo na sa pinaka-latest tali po sa
monitoring kang Department of Agriculture dagi po sa Bicol Region. Sa Albay, ang presyuhan tabi kang urig itong subuhay 150 to 160 per kilo. Pag ngaya mabakal ki urig na buhay 150 to 160. So ang karne kayan, ang pabakal tabi 280 to 290. Pero dyan sa may parting Malinaw, barato dyan ang karne. Dyan sa Malinaw, tigabot sa naki 260. Ano ini? 260 pesos per kilo dyan sa Malinaw. O kaya buro barato dyan ang karne. Mas barato dyan ang karne kaysa sa sira. Laton ha. May signal muna kita sa luwas. Palaugon ta mo ng report. Nasa linya si Sir Tony alas 7:38. Tama? 7:38 po ang satuyang Philippine Standard Time. Nasa linya si Sir Tony. Sir Tony, maray na aga sa imo. Please come in. Alright, kami Sunox, good morning. And just maring pagkaagaman sa satuyang mga parantabay para sa mga dugang na informasyon dahil sa mga pinatanidan or tinugon ni Bakato Mayor Nuki Bumbales ang gabot ng mga kapitanes sa naunambitan ng Banwaan. Manunungod ini sa nangyaring aksidente baga sa nag-resulta sa pagpagdadaan ng tarong para sira dahilan para tindanin sira dahilan kan aksidente na makaduot or makuryente digdi sa naunambitan ng Roger maunambitan digdi sa naunambitan ng Banwaan na sa loob kan kasuguan tig sugo ini na reparuhon ang sa indang mga area of responsibility sa indang mga barangay i-assist ninda ang sitwasyon kan mga linya ng kuryente sa indang lugar asin ipaabot na manehemento kang alikaw. Tanganing maibitanan ang mga siring kaining mga insidente ng pagkakakuryente digdi sa naunambitan na Banwaan. And kasabay dyan sa ginibong pagtiripon kaswapon ang manlain-lain ng mga department head lalo na ang MDR na mo, PNP, and kasabay dyan sa mga iba pang mga ahensya na nagtatarabang-tabang tabi Sir Mox pag-abot digdi na nagkakaigwan ng mga siring kaining emerhensya. Kaya, iyan ang pondo nila daw yaon ang pagmonitor kan mga barangay official man sa sendang mga barangay tangani ng mas mapanikas kumbaga bigaapod na dabi Sir Mox na pag-assess dan kung halimbawa may nahiling baga sa sendang mga barangay na garing delikado or kahit puhan na pakarayon tulos na ipaabot sa indang opisina or maski digdi sa opisina kang alkalde tanganin sindaman ang magiging dalan na maipaabot ini tanganin maaksyonan kang manehamento man kang aleko. Kasod matabi Sir Tony hali ako sa aleko di nag-seminar kita duman. Tamang-tama may nakaulay ako duman na engineer. At i-discuss ko kung paano talagang itong nangyari pala dyan sa Bakakay na tama man ito sa pagsasabi kang Albay Electric Cooperative na pag may naputol na arugaan dahil may magrani dahil may magranita iyan energize pa yan hanggat na dahil pa nag-shutdown so duman sa apod sa substation may kuryente yan. So, ngunyan, ang istorya palang kay Totabi, Sir Tony, kang suna-aksidente dyan sa Hindi Bakakay, tinukdol palang ito, tinukdol kikahoy. Kumbaga, kawayan, kawayan, kumbaga, pigigilin ko so, kabli. Kaya lang, live pa pala nito. Roger. Kung may mga arog kaayan, tabata ngunyan baga maparos. Talagang may mga kapurtol na kabli kang kuryente, dahil nanggad magrani, dahil nanggad pagkaputan.
Roger, unless na yan. Yan ang pinaka-the best. yan ang pinaka-the best. And then hanggang piniling ka din manghinayang duman sa mga bagay-bagay na siyempre isipin ka sa tuwing mga kababayan baka ngayon madanyaran sa sakuyang gamit. Kaya yung time lang nagiging primerong aksyon. Tigbabalo din na kawikawon. Kaya yan ang nagiging resulta tabi, Sir Mau. So yan tabi, so paliwanag kan mga taga-Aleco, pag-arog ka yan, tayan pa ng tabi, Sir Tony, ma-shutdown iyan kung talagang nagdukot na sa positive negative. Siyempre magsi-short, makatop yan. Kusa yan na mawawa rang supply kay kuryente. Automatic ba yan? Namin na-shutdown duman sa indang substation. So gariabit ng kanto. Kaya nga na nangyari, may mga nag-arapod na automatic nag-shutdown na ito, nag-short na nga ni, may na-kuryente na. So yan, so paliwanag kan mga taga-Aleco na nung kananggad ka mo magkapot kayan. Hindi ko palang tabi, Sir Tony, ining mga opisyalista, ining mga city officials, municipal officials, barangay officials, may group chat pa lang sina direkta sa Aleco. Nakaka-report tulo sina. Roger. Kaya iyan, so naging pangapudan man kang alkalde kan Banwaan kan Makakay na ang tabang na pag-abot din sa bagay na yun and sa rupa ining sa mga barangay baga na igwaning mga wire na nakasama sa mga kahoy na kay po ang nagkaigwaning clearing. Pwede sir na ipaabot sa inda, mag-request man sa Aleco, tanganing magibuhan yung paagi yan, Sir Mo. Delikado yan na mismong to residentes ang magputol. Mauturoan na arog kayo ng insidente, hindi sinaunambitan na Banwaan. Yun na yan, pati nga sa may kahoy na nagsasabod-sabod dyan sa may kablikang kuryente, mga batag, dahil sindakan magintra, dahil sindakan maghiro. I-report, tanganing i-shutdown kang Aleco, tapos sa kasinda magpuportol kaya. Yan ang protocol. So, yan ang sabi ka na nga naging pangapudan taman lalo na sa mga parantabay na igwaning mga siring kayo ng mga sitwasyon sa mga barangay. Okay, sige. So yan tabi, Sir Mok, mga tibang pang informasyon para sa programang Servisyo at Reparo Patrol numero 2, Tony Kiliste. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat tabi, Sir Tony, sa dugang na report gikan dyan sa luwas. Sige tabi, Sir Ner. Out na muna si Sir Ner may obligasyon. Sir Edward Belenso Manalang, good morning tabi sa mo, Sir. Okay, sige. Say na kita. Balikan tayo na sa Alecong iyan ha. At ano yan? Digdi muna kita. So, medyo buro-barato ngunyan so karning origade. Medyo buro-barato. Okay, sige. So, balikan tayo na report na yan manungod sa Aleco. Taang sa tuyang kooperatiba, ini pong Albay Electric Cooperative. Ma'am Yuli Bardi, good morning tabi sa imo. Good morning man sa imo tabi, madam. Ang Aleco tabi, padagos na nangangapudan sa satuyan mga konsumidores, member consumer kang kooperatiba na tabangan sinda na mapababa ining systems lost. Sa paagi, ano nga yung paagi para kitang mga member consumer makatabang sa Aleco na mapapaba sa systems loss? Sa paagi databi mga tugang kang pag-report ngaya suma-report dahil man ni ano so identity mo itaw mo sa naso sketch na arog ngaya kay ni so harong ngaya ni kapitan pirang bisis na ngaya dinakop ngunyan nga nadakop na ngaya ngunyan nga may kuryente pa naka-airconon pa. Mga arog ka yan. Itatago man sa indong identity kang Albay Electric Cooperative. So alimbawa so kataning nindo mailawon dakulo na nagagamit na appliances tapos ang pigbabayadan 500 1,000 sana samantalang kamo sige so tipid nindo electric pan ilaw ang pigbabayadan nindo 13,000
mas halangkaw sa pigbabayadan nindo kaysa kataning nindong di kuntudo di aircon, kuntudo di washing machine, kuntudo di electric pump. I-report nindo sa aliko. Tanata nanti ginina. Kuni kami, dito yun ang appliance mi. Dakulaan sa mong pigbabayadan, samantalang ini dakulon ng appliances, dito yun ang pigbabayadan. Posibleng may anting iyan. So, sa paagi ka iyan, makakatabang kita sa pababa kan systems loss. Kasi iyan na tigahabas na yan na kuryente, naka-charge po yan sa systems loss. And iyan pong systems loss na yan, pigbabayadan tatabi yan, bulan-bulan. Pigbabaranga-banga ta. So, inabas ni kapitan na kuryente, ta si kapitan baga, perminang nadadakop, nakop na kang pulis, dinakop na kang aliko, dinakop na kang NBI, ang ganun niya si kapitan, igwa manggararay ki kuryente. Dahil man kikontador. Dahil pagsabihon na nakitakod niya duman sa kataning, bawal manggiraray iyan. Bawal pala niya na, alimbawa, sa sarong compound ka mo. Sa sarong compound, igwa ki apat na harong. Ngunyan, gusto nindong magtipid, saro sa ng rindo. Saro sa ng kontador rindo. Di palang pwede na. Duman ka magkukuha sa sarong kontador, ipapasa mo duman sa kataning mong harong sa sarong compound, tapos masubmeter sana siya. Bawal palang tabi yan. Di palang po tabi pwede yan. Illegal connection manggirara yang apod kang. Kaya dahil man niya, nag-aagi man niya ini sa metro. Nag-aagi man niya ini sa metro ining konsumo midigi sarong. Illegal connection man tabi girara iya. Yan tabi mga tugang ang pagirumdum kan sa tuyang aliko. Kaya kita nagugulpiki bayadan dahil po sa pigahapbas kang iba niya tong mga kababayan, charge po yan sa tuya. Sir Edward, good morning tabi sa mo. Maray pala nagdadangog sa programa mo ba? Ayos nasa work na ako. Nahiling mo na yan. Ngunyan ka sana nakadangog, nahiling mo na yan. Sir Edward, good morning tabi. Nasa trabaho na da siya. Sige, ingat sa natabi ha. Kaipuhan magtrabaho ta, nganing may papa kita. Permisa na kitang may papa. Nagtatrabaho kita para may pampapa kita. Takunday na kita magtrabaho, dahil man kitang papa. Huni pa, dakol pa lang. Arog ka ini. Ngayon nadakop na ngaya ito. Nadakop na kang aliko. Tapos, pakadako pa, pagkabanggi, may kuryente na naman. Sa inagwa ang kuryente, posibleng, siyempre may mga ara, may mga barkadang lineman, may barkadang elektrisyan. Itap mo daw ngaya ini, kapitan ngaya ako digdita yung kuryente. Makasupog baga na, so kapitanin do, nadakop, na may illegal connection, di siyempre makakalakop sa barangay, ano man inisikap. Mahabas pala niya sikap hi kuryente. Di pagkabanggi, tanadakop si kapitan, pagkabanggi, may kuryente manggiraray si kapitan. Ni naswapo, sa inagkuha si kapitan ki kuryente. Ang sabi, pigpabalangibog sa barangay, tanaayos na da sa problema. Nakabaya da, tapos pigtugutan da tabi kang manahaminto kang aliko na maggamit siya. Aring nagtutugot, sabi kang aliko, wala kaming pagtutugot. Dahil ngayon kami nagtutugot na makitap siya sa kataning niyang harong, bawal iyan. Dahil ngayon ta nag-agi sa metro, dawa pa ngayon nag-agi ang sa metro, bawal man giraray iyan. Dahil pwede ngayang submeter. Yan pala na submeter ng tabi, Sir Edward, may mga exemption yan. Halimbawa ngayon, ang harong mo, may border ka, o kaya parang may apartment ka. May harong ka, sarong harong, tapos may 5 pintuan na mga border mo, mga
Apod ka yan. Parang apartment. Yan na 5 pintong iyan. Pwede ka dyan mag-submeter. Iyan ang pigtutugutan kang aliko. Naigwa ki submeter pero dapat saro sa ng building. Saro sa ng harong. Bako na ngaya sukataning mong harong sinuplayan may kukuryente tapos may submeter ito, bawal pala niyan. Illegal connection palanda tabi yan. Kaya supig sasabi ni Kapitan na dahil ngayata nag-agi ni sa kontador, nag-agi ni dyan sa kontador kang kataning may illegal man po giraray pala niyan. Kaya i-report na tabi nindo sa aliko. I-report nindo sa aliko nganing madakop. Tabawal tabi yan. Yun yan tabi mga tugang ang pangapudan kang Albay Electric Cooperative. Puni pa. Ngunyan baga tabi na maparos-paros. Nagpupurutol mananggad ang kable. Tang kable baga kang aliko. So iba dyan na kable. Haluyo na yan. Kampanahon pa ni Mayuma. Kapanahon pa kan mga kupong-kupong. Mga matapo na yan. Pag pinaros tabi yan, napuputol. Ngunyan, pag naputol na tabi yan, dahil nanggad ka mo magrane. Dahil nanggad ka mo magkapot. Kasigurado makukuryente ka mo. Dahil nindo pagpakiaraman ang kuryente, ang linya kang aliko, i-report tabi nindo, tanganing ma-shutdown, o siya ka yan ayuson. O kaya, ang maayos mismo ka yan, tabi, mga taga-aliko man sana. Dahil kaibang makapot ka yan. Dahil po kaibang makapot ka yan. Dahil po kaibang ma-intra ka yan, kundi mga taga-aliko sana. So, dapat po arog ka yan, pag dahil po ka mo, may naputol na kable dyan sa Indo o kaya kung ano pa man, dahil po ka mo nagad mag-intra. I-report po nindo sa aliko, arog kayo ito so nangyari naman sa hindi, kasarong aldaw. 29 anyos na lalaki, naputol sa kable, primary pati ito, primary line pati ito, masalangkaw ang voltahe ka ito. Sobra ribo, sobra 1,000, perang 1,000 yata ang voltahe ka ito. Gari naputol, tapos gari sinungkit kikawayan, gari pig-iiwas duman sa iyang motor. Ang problema, ta siya suna kuryente. Pag-arog po palang talaga kayan, dapat dahil nindo pagpakiaraman. I-report tulos nindo, tanganing ma-shutdown kang aliko, and maayos. Dahil nagad ka mo magparusurusungkit kayan, maski dyan sa arong nindo, naputol sa drop wire nindo, dahil nanggad ka mo magkakapot ka, may problema, baka tabi makuryente ka mo. Serbisyo asin reparo. I-report tabi nindo sa aliko. So kataning nindo na mas dakol ang mga pigagamit na mga ilaw, gabos na mga appliances na gagamit. Pero hibabao ng pigbabayadan, may magic po yan. I-report nindo. Nganing mabisita yan kang mga taga-aliko. Broadcaster. Mabawasan lamang ang satuyang pigbabayadan. Halos baga bulan-bulan naglalangkaw ang satuyang mga pigbabayadan. Mapapamuda ka talaga. Sa buong Sige. komunidad. 5 minutos. Cha-cha para sa masa. Bago tabi mag-alas 8. Sayaw ng pag-asa. Ang oras pong yan, darapo sa tuya kang MBY Dormitory. Lasaki. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinano. Madalion po sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. Pulbota. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi, Kidorm Boarding House. Adyo. Problem. Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Bawat hinaing. Good morning tabi sa imo Cho Terso Yander. Ini si Cho Terso maurag man ini magparuso-ruso. Servidor. Maurag ko din magparuso-ruso si Cho Terso. Andang tumulong. Pag ibata man ini tabi manay joy si Cho Terso Yander sa 2028. Pero ini sa mga maparuso-ruso man. Oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bunggao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Pusbilo kang Bagong Malinaw. Sa tuwina.
ABC President Kap Art Abela, si Kap Susan Nabor kang Barangay Estancia, Test ng pag-asa. Board Member Attorney G.I.O. Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Sa Si Bragay Sliner, salamat. ninindigan malasakit. Happy birthday databi kay G. Pabati da happy kay birthday ni G. Kagapot sa tuwin. So team dala na. Mr. Hulbota. Team hidap na. Ses ng pag-asa. Yan ang grupong hidap na. Magandang umaga po sa inyo, idol. Ingat po kayo dyan, lalo na po sa malapit dyan sa Mayon. Sabi ni Sir Nelson Capitin. Iyo po, may pigabot na sa First District kang Bagyo. Kang Abo. Ng pag-asa. Nagtatalbo sa muya so abota Bali Habaga. Malasakit. Diyan sa may parting malilipot, nagtatalbo kaya mag-face mask. Tagapagtanggol, tagapagli. Ano tabi ini si Madam Liz Manlapas Kapos? Maibaman magparuso-ruso? Botana. Ha? Boses ng pag-asa. Ano kon maibaman ini? Chacha para sa masa. Maiba ka man pagparuso-ruso tabi man Liz? May Ah, pinini. roso digdi, roso duma. Sakit sa kapwa. Lilista na ni Bibi Lab sa mga maparuso-ruso. Lingkod sa Ang problema gani kay Bibi Lab ta si Lusa. Grabe si Bibi Lab si Lusa na mara. Chacha para sa masa. Iuragan ini pag may pigbabati kitang magayon. Saya ng pag-asa. Lalo na sa mga ihada. Tindigan malasakit sa kapwa. Iuragan ini si Bibi Lab. Bationg ko naman sa ihada ko, Bibi Lab. Iuragan. Boses ng pag-asa. Hoy, alas 8 na. Sa masa. Param na muna kita. Yaw ng pag-asa. Sa pangaran po yan ni Maestro nila doon ni SM Sir Tony. Malasakit. Sa pangaran man po ni Madam Maylin kang MBY Dormitory. Tanggol Sa pangaran po ni City Vice Mayor Atiglen Daong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Mr. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, Para sa masa. ABC President Kapart Abel, Yaw ng si Kapitan Susan Nabor kang Istansya, may pani. BM Attorney G.I.O. Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Si Bragay Sliner, good morning. Salamat siya, mami. Lingkod Kay Manaytes, kay Madingtes, saka kay Padingkalaw. Good morning, ma. Musna! ng pag-asa. Musna da. Chacha para sa masa. Sige daw kaya, paita daw. Sayaw ng pag-asa. May paninindigan malasakit sa Ako po ang sa indong lingkod. kapagod Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. sa Sa aga naman, at yan sa pagpapadagos niya to, duman kita sa 10 to 11 sa programang, ano ngunyan, Miyerkules? para Serbisyo as in progreso palan kita ngunyan. Yo, 10 to 11 po yan sa 107.7 radyo natin tabak. Inindigan Sa malasakit. pangaran man po nindo Gabo, mga parantabay niya to, paki-like, follow, and share na lang. Ano? Yan pong mahiling man kang ibaan sa tuyang programa. Pagtanggol Adios, amigos! tuwina. Sir Ruel Tanyola, good morning! Boses Salamat po, param na po ako, ha? Ringat po kita, bye-bye! sayaw ng pag-asa. Sayaw ng pag-asa. May paninindigan malasakit sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana. Boses ng pag-asa. Manibok saya. Ang broadcaster ng bayan.
Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.